Wa tarhamna, ya Allah, neubri rahmat kepada kamoe. Peue teuma rahmat yang sebenar-benarnya? Allah membiarkan kita dalam ibadah yang benar. Kiban cara ngon beutôi ibadah? Ngon tajak beuet, ngon na ilmu agama. Wa tarhamna, ya Allah, jangan Engkau biarkan kami ini tidak dalam rahmat-Mu. Neupeurahmat kamoe, ya Allah. Kiban rahmat? Neuteurimong ibadat lôn, ya Allah. Neuteurimong tobat lôn, ya Allah. Lôn barokon hana lôn meurunoe ileumèe agama. Uroe nyoe, ya Allah, ka na dayah neupeurôh lôn, ya Allah. Lagèe-lagèe nyan lah tapeugah bak Allah. Meunyoe andai kata hana neupeuamphon desya lôn, ya Allah, lôn ka salah. Nya, kamoe doa bak Allah Taala keu mak ngon keu ayah teuh. Teulat that geujak jok tanyoe u dayah. Na meudeh beurojéh-beurojéh geujak jok u dayah. Kon han geujak jok teungku, kon han geujak jok abiya. Maklum kon ureueng kaya hana biaya geuh. Alhamdulillah. Doa mak tanyoe juga ka geuteurimong lé Allah. Doa ureueng chik-ureueng chik tanyoe uroe nyoe ka geuteurimong lé Allah. Meunyoe biet hana rôh tanyoe dalam rahmat Allah, lanakunanna minal khasirin. Dipastikan kita akan merugi dunia dan akhirat. Nyang teuh ureueng nyang rugoe. Nyan bak ayat nyan na kalimat khasirin. Soe khasirin? Rugi. Nyang teuh rugi, na ayat laén lom. Bèk jak peugah tanyoe teungku hana taphai Quran, peue hana mah hana tapeugah bak jih. Bèk yo-yo keuh, bèk trik peugah pakat beuet kah. Na sagoe, na phai Quran na. Hana juga jaweueb bukon mah. Hana. Kamoe ka ureueng phai Quran. Peue cit, kamoe nyoe ureueng pajoh Quran. Hana cok-cok Quran bak hadih, kamoe meuéh di Quran. Kon sombong. Ayat Al-Quran nyoe teujawab watèe tanyoe tabeuet. Kon geularang han geubri hafai Quran. Kalau kita tak paham untuk apa Al-Quran itu terhafal. Nyang geuyue paham. Man watèe jameun geuyue hafai Quran, ureueng hafai Quran le that rahmat geujok lé Allah. Tetapi Al-Quran nyoe akan terhafal di saat geutanyoe memahami hukum Allah. Jeuet tijia tanyan geubri lé Allah. Bak soe geujok rasa takot keupada hana dalam aturan Allah? Bak ureueng nyang na ileumèe agama. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ma modern teuh nyang susah meunyoe aneuk hana lam dayah. Ayah modern pakiban nyang meuri aloh alah meunyoe aneuk hana lam dayah ataupun aneuk hana dalam ileumèe agama. Mak ngon ayah nyang ka geubri ileumèe agama lé Allah. Meunyoe ka na ileumèe ka rôh tajak u majlis taklim, jeupok nyan susah, dan aneuk dah na jak beuet. Sabai tanyoe nyoe teuka hana tabeuet jameun tapike ka sah seumayang, watèe ka tajak beuet bacut-bacut lawét nyoe teugeutèh Fatihah meusigoe rakaat tan sah. Ka takeungkeun nyoe keudroe teuh. Ghairil maghdu. Nurot jeuet droe teuh. Roh meurunoe bak ureueng hana lé igoe jameun. Mai geuh nyan lagèe makhraj droe geuh, tapi kita nyoe ka nyoe lagèe nyan. Lagèe ureueng hanjeuet ara, hanjeuet geukheun ra, gha. Nyan tanyoe ureueng teungoh dréng meunyo tameurunoe Quran, meunyo aneuk TPA ipeurunoe lé awak hana roh ra. Nyan jih teutap gha ikheun. Bismillahirrahmanirrahim. Lahé meulata sagoe. Pakon gurèe hana roh ra. Tapi meunyoe gurèe igat nyan muphom, geukheun. Ka ikheun lé aneuk miet, na lôn sip, na pernah lôn deungoe teuba. Na pernah lôn deungoe gurèe hanjeuet kheun ra. Na daerah hanjeuet geubaca ra geuh nyan. Ra ngon ghin saban. Ra pih gha, gha pih gha. Ha, meureuk lé sabe-sabe. Geukheun bak aneuk miet, "Bismillahirrahmanirrahim." Ya aneuk miet seuôt, "Bismillahirrahmanirrahim." Bèk meunan kakheun. Kiban di teungku takheun, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." Bèk meunan kakheun. Makiban sikukheun ka lagèe droeneuh kheun, ka beutôi lagèe lôn kheun, tapi bèk kakheun ra, ikah lagèe ra droe kheun. Bèk kakheun lagèe ra lôn. Ijih ra tai turi. Makiban ra droe kheun lôn nunggu. Hai lagèe ra droe kheun. Bèk kaseutôt ra lôn. Nyan teungku meunyoe lagèe nyan han tupat. Nyan meunurot ureueng peurunoe jih. "Wal asri innal insana lafi khusrin." Nyan kan khusrin lom geukheun. Lam Quran cukup jai kalimat khasirun, khasirun. Kalau Allah telah mengatakan dia itu rugi, berarti intinya Allah Ta'ala marah kepada orang itu. Siapa saja Allah Ta'ala yang memberikan bentuk kemarahan kepada hamba-hamba-Nya, kiban ciri-ciri ureuëng ka beungéh Allah. Na dalam hadis Rasulullah, al-alamatu, kiban keuh? Min alamati ibghadillahi ta'ala an ibadihi istighaluhu bima la ya'nihi. Di antara tanda-tanda ureuëng nyang ka hana mé geu-eu lé Allah, maka ureuëng nyan teutab tinggai dalam donya nyoe lagée biasa, ureuëng nyan hana meuninggai, ureuëng nyan sehat lagée ureuëng laén, tapi Allah Ta'ala hana galak geu lé keu hamba nyan. Pat tatanda, nyoe kon hamba nyan, teugeukheun nyan kon gob. Na sayang keu Allah Ta'ala keu geutanyoe peue hana? Na galak keu Allah Ta'ala keu geutanyoe peue hana? Jawaban jih bak keujadian geutanyoe. Meunyoe hana galak geu lé, pat tanda? Istighaluhu bima la ya'nihi. Orang yang sudah tidak disukai oleh Allah, maka orang itu akan Allah Ta'ala biarkan udeb dalam keadaan peubuet nyang hana faedah. Teuh buet nyang hana faedah. Lagée na peugah, "Wal asri innal insana lafi khusri." Dari masa ke masa, manusia itu dalam keadaan merugi. Pakon rugoe? Boh-boh watée nyang ka geujok lé Allah, geubi udeb keuseumpatan dalam dunia nyoe, kon untuk jak boh-boh nyang mita seunang dalam dunia. Peue cit? Dunia ini tidak perlu dicari di mana senangnya, karena dasar dunia bukan tempat bersenang-senang. Seunang nyan tok lam dayah inoe. Maka dalam hal nyoe, meunyoe teukeudi tapeugah laju-laju habéh-habéh, taneuk ikat mantong antara haba bunoe ngon haba nyang tapeugah ilikot nyan bacut. Mak ngon yah geuyue peususah lé Allah. Pajan susah tanyoe ma ngon yah? Meunyoe maté geutanyoe, "Lau taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Kalau kamu meninggalkan dunia ini, tanyoe maté woe bak Allah, na ureuëng nyang tinggai dalam dunia nyoe. Artinya, sebahagian darah tanyoe tinggal dalam dunia. Dhi'afa, aneuk geutanyoe hana ituri agama. Aneuk tanyoe hana ituri huköm Allah. Nyan beususah teuh. Khafu alaihim. Beuyo keu aneuk nyan. Pakon beuyo droe keu aneuk? Pat beda khasya dengan khafu. Takutilah kepada anakmu. Nyoe khafa makna jih, aneuk nyang hana ileumèe agama, aneuk nyoe akan jipeubuet salah di ateueh rhueng donya. Ilawan huköm lôn geupeugah lé Allah, ilawan atoran lôn. Falyattaqullah, nyan baru takutilah kepada Allah. Na dalam ayat laén, "Wa may yattaqillah, falyattaqullah, wa may yattaqillah," sama, "yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Bèk susah tanyoe meunyo ka tajak beuet. Bèk susah tanyoe ureuëng nyang tinggai dalam dunia nyoe. Nyang tugaih geutanyoe geupeuna lé Allah untuk yo keu Allah. Wa may yattaqillah, siapa yang takut kepada Allah, yaj'al lahu makhraja. Susah tanyoe geutulông lé Allah, geupeuglah lé Allah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Rezeki tanyoe akan geuatô lé Allah, gohlom tamita ka lheueh geukeubah lé Allah. Pat geumita, pat geukeubah lé Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ka lheueh neupeugah lé Allah, bèk kajak peususah droe keuh, andai kata kah tinggai lam donya lôn hana raseuki, kareuna sigohlom lahé kah hai manusia, raseuki kah ka lheueh lôn cipta, neupeugah lé Allah. Ka lheueh lôn peuna raseuki jatah droe keuh, tinggai kapreh mantong pajan lôn jok. Dudoe na ureuëng tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, meunyoe lagée nyan dalam Al-Qur'an, soe teuma may yattaqillah nyan? Man nyan soe lé?" Nabi neujaweueb, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Rupanya, may yattaqillah yang sebenarnya adalah ureuëng nyang ureuëng nyan benar-benar geupeuhabéh watée untuk geuturi agama Allah. Man tafaqqahu fi dinillah, ureuëng agam, ureuëng inong tuha muda nyang geumeuseuleuah, geumeuseutia bahasa deungon agama Allah, geutem theun deuk, geutem theun grah, geutem theun susah, geuduek lam dayah bak geupahami agama Allah. Hai nyan, kapreh 'et jeuet keu mantong. Meunyoe ka jeuet keu singoh, ka geubri lé Allah Taala jatah jeuet. Kafallahu ma ahammahu. Susah droe keuh akan geutanggong lé Allah. Artinya segala masalah geutanyoe selalu saja trok jalan keluar. الله وملائكته يصلون على